Bon, diferente motibu. Aunke no dje yong ei mas, pero bo a nase òf bo a biba den bo hubentut. Naturalmente den bo tempu ta otro tipo di músika lo bo tabata disfrutá di dje. Pero si biniendo for di mayornan ku tambe ta gusta músika, un tata ku tabata toka kitara, kanta, anto tòg e tipo di, laga nos bisa, músika ku e tempu ei kaba señora Mafalda ta trese dilanti ta mishi ku bo. Anto asina esei a keda desaroyá. Mi tin ku bisa ku mi tabata tòg tin hopi bon relashon ku algun famia di dje, un ruman, e yunan di e ruman i esei. Anto semper bo ta tende di Tanchi Mavalda, Tanchi Mavalda, anto bo ta sigui vòlg. Anto mas e tempunan transkurí, mas e bos ei ta mishi ku bo ser. Anto esei a pone ku Den e hopi kosnan ku tin ora ku mi ta sinta interkambiá ku mi koleganan ku mi ke hasi, mi a bisa nan un aña i mei pasá segun mi, mi a bisa mi direktora Lisette ku ta sinta ei banda nan, mi di ku nan mi ke un konsierto pa mi Waldo Miguel. E ta e ta un kos mi ta kere ku bo no por skapa mas di dje. Bo sa kiko men di Bisando bo ke señora ki tin un bida den farándula, 70 aña, shownan, 70, no ta wega. Ehm, manera nos ta bisa, laga nos ponele den e terminologia un tiki, un tiki di kaya. Bo tambe ta tover un tiki di ku muziek, pero bo famia, bo tata, bo papa tabata den. Den e parti aki di muziek, korekto? Si, tin kosnan den bida ku ami ta tin suèltu kuné, tin kosnan ku mi ta tin hopi mala suèltu kuné. Anto mi gusta muziek, pero muziek no gusta mi. Realmente, tin ora hasta ora mi kanta den kurá mi ta mira manera e matanan ta bini bai drumi asina aki. Pero esei no ta kita si Ku mi no por distinguí kiko ta bon i kiko ta malu den muzik. Anto den e kaso aki mi tin sigur, meskos ku nos tur mi ta kere awe nochi kinan, ku Mafalda Miguel su bos ta algu bon den historia di nos músika. Sigur. Mi ta bisa Mafalda danki Dios e ta haña e homenahe aki den e bario aki di otro banda pasobra ta aki ta kaminda ku Mafalda kuminsá tambe. E ta kuminsá den trio huntu ku su kasá anto Sigui despues cu su yunan. De paso, un bon bini na famia Salsbach cu ta aki representa den tur sorte manera tambe awe. Definitely. Si, den tur sorte manera nan ta representa awe na Plaza Brion. Y mi ta haña e idea aki fantastico, ta manera den un sala di fiesta nos ta aki. Sí, mi tambe a yega ma mir'é. Mi tin ku, aparte ku nos a duna e homenahe awe na Mafalda, mi tin ku yama tambe mi team ku ora mi bin ke lokuranan aki ku mi kana yega kinan anto bo haña e kosnan dje forma ke organisá, bo ta bisa nan ta komprondé e loko aki. Ora e tin su ideanan nan ta komprondé, anto bo ta yega haña e kosnan manera lo bo ta deseá. Pa tanta. Un danki na kada un di bosnan, mi koleganan ka hasi e anochi aki posibel awe nochi i pa ta hasi asina bunita manera bo sa hasi el. Ya. Aunke ku bo tin di nan, ku bo tin ku wak si pasobra nan ta harass hende. Nan ta harass. Lisette, m'a sinti bo ta hari. M'a sinti Lisette ta hari. Em, Awor, mi ke men di ku esaki ta un di e kosnan pasobra m'a komprondé ku Mafalda ta un dje nominadonan tambe pa dia dos di yüli risibí un Sí. Korekto, dia dos di yüli. rekonosementu. Sí. Manera tur hende sa, dos di yüli, ku ta djamars próksimo, nos tin e parti di Krus di Mérito, ku ta distinshon di mas haltu ku nos tin den pais Kòrsou ku un persona por risibí. Anto e ora ei e proseso ta ku suidadanonan ta drag bo for, suidadanonan ta manda bo den i pidi pa bo wòrdu evaluá. Anto den e evaluashon dje aña aki señora Mavalda tambe a kai den e sinkunan ku e komishon a skohe.